Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ali too kendoo niŋ ali kontoŋ kendoo la, n na ali baadiŋmaa Alhaji Adama le mu n na studio to jaŋ, Salsato ɲiŋ kono, simultaneously n na Facebook pageolu be ɲiŋ to, meŋ be ko n na blog, m be daameŋ santeŋ, aniŋ Alhaji Radio, aniŋ n na timeline. Baadiŋolu, ka ali kontoŋ bii juma baa la, juma mubarak, Ala Maarii Alamaa jumoo le ye hiiwaloo jindi la n na jamaanoolu kaŋ, n na bankoolu kaŋ, n na tundoolu kaŋ, aniŋ n na kaabiiloolu kono ka taa fo n na koridaalu kono, aniŋ faŋolu kundiŋolu kaŋ. Ka a fo Ala Maarii jumoo ɲiŋ, Ala Maarii Ala si a ke juma ti meŋ si kayiroo samba naŋ n na bankoo kaŋ, aniŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa, aniŋ fanaŋ ɲiŋ kuuraŋ jawoo meŋ be keriŋ duniyaa kono, fo Ala si a wuli jamaanoo kaŋ, komeŋ ɲiŋ ye jamaanoo hataajindi kara wo kara la. Niŋ i naata fankoo la karoo la, moolu la baluuɲaa la, moolu la movementoo, feŋ wo feŋ niŋ a bee le hataajindi moolu bulu. Ŋa m buloo laa Ala ye, ate meŋ taa mu kuwo bee ti, ate meŋ be seedeyaariŋ kuwo bee la, ate le mu kuwo bee kelaa ti, ka a fo meŋ na kun fayakun. Wo kamma la m be a daani la bii jumoo horomoo to fo ɲiŋ koleyaa meŋ be laariŋ duniyaa kaŋ, fo a si a wuli a kaŋ katabake. So, m baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n si naa duŋ kibaaroolu kono mennu finta Gambia bankoo kaŋ, kibaari kuŋolu, n si naa duŋ kibaari dantaŋolu fanaŋ na detailsolu karaŋ ali Angalewo aniŋ Mandinka kaŋo ɲiŋ to. Yoo, m baadiŋolu, komeŋ kibaari foloo meŋ fintita Point Newspaper, wo le mu UDP la counsel ɲiŋ, wo le la lawyer, a ye kumandiroo ke Supreme Court la puru i si soŋ, i si naa ka muru naŋ, ka jiibeeroo ke i la motionoo ɲiŋ na. Ka continue hani bii Gambia be niikuyaa kono, niikuyaa meŋ a warata baake, meŋ keta serious tragic fire incident meŋ keta New York saatewo ɲiŋ kono, Bronx kaabiiloo ɲiŋ to, meŋ keta Gambia diŋ 16 meŋ jiyo dooyaata wo dimbaa jawoo to, dimbaa meŋ i ka a fo a ye Inferno. Yoo, mansakundaa ye bayiroo ke tuumiroo la de, meŋ be dendiŋ ko kenoolu allegationoo ɲiŋ, niŋ i ye a jiibee meŋ i ko to Indian company, komeŋ i ye tuumiroo ke ko ŋa a loŋ, i ye kenoolu dii Indian company la, bari i ye bayiroo ke wo kumoo la. Hani bii ka continue, n na moolu meŋ, polisoolu meŋ marata drogue kuwo la n na bankoo kaŋ, i ye a fo ko i ye moo saba muta. Ɲiŋ moo saboolu i ye i muta meŋ na, wo le mu sobita ko ɲaamo jaaroo wo le be i bulu, cannabis, santeŋ i be Mile 2 prison ɲiŋ to. Yoo, n na Gambia bankoo, i ko i ye sotondiroo ke fanaŋ de moolu la de, i ye moolu muta, moo saba, meŋ i ye convict le, conviction la karoo la. Meŋ be dendiŋ moolu ka wo lelu traffic, ka moolu bondi banku ka i samba banku kaŋ kulloo kono. Wo aniŋ siloo buka taa, ko santeŋ i be i la convictionoo ɲiŋ, i be a serve kaŋ bankoo la kasoo baa ɲiŋ to ka a fo daameŋ Mile 2 Central Prison. Kafoo meŋ marata hadamadiŋyaa la duniyaa kono, aniŋ Gambia bankoo kaŋ, n si a fo doroŋ, i la commissionoo meŋ be Gambia bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ye kutakutandiroo ke draft safari feŋo la, meŋ reportoo la, meŋ be dendiŋ kuwolu bee, komeŋ right, wala ɲantoo, puru niŋ i naata karaŋo la karoo la, basic, wala karambuŋo, a la ɲiŋ teemakundankoolu la, aniŋ fanaŋ secondary school curriculumoo ɲiŋ fanaŋ na karoo la, komeŋ meŋ ka karaŋ karambuŋo ɲiŋ to. Janjanbureh kankuraŋo, wolu fanaŋ ye festivaloo ke ɲinaŋ saŋo, ka a je ko ɲiŋ, to take new dimension, komeŋ kuwo ɲiŋ ye a kono fanundi le. So, ɲiŋ ne mu kibaari kuŋolu baalu ti foloo meŋ finta Point, ŋa taa duuma i la national news kibaaroolu, i ko President Barrow ko a niyo kuyaata baabaake ɲiŋ dimbaa jawoo meŋ bota Bronx fo Gambia diŋ 16 niyo tuta jee to. I ko meŋ mu nuŋ to Ɲaani depitewo, wo fanaŋ ye supporteroo ke komeŋ moolu la mennu ye mantooroo soto dimbaa boo ɲiŋ to, dimbaa maloo. Projectoo meŋ i ka a fo a ye Project Aid, komeŋ ka maakoyiroo ke, wolu fanaŋ ye diiroo ke feŋ na meŋ bi taa fo 4000, wo le mu ɲiŋ fonkoo meŋ, daabularaŋo meŋ puru ɲiŋ kuraŋ jawoo, puru i si fantaŋ le ka a fo meŋ na face mask, i ye a dii fo major institution la komeŋ dookuudulaalu meŋ taata fo waramaalu teŋ naani, i ye a dii meŋ. Yoo, COVID-19, i ko niŋ i ye a jiibee santeŋ m be temboo meŋ to, 313, wo le mu case kutoo meŋ sotota n na bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ moo kiliŋ miŋ jiyo dooyaata ɲiŋ santeŋ, a maŋ mee baake. Yoo, ŋa taa Standard newspaper fo, m be a retrieve noo la because ŋa a kata le nuŋ a maŋ respond, networkoo ɲiŋ. I don't know what is wrong, whether fo jaŋ ne mu baŋ, fo suwo kono ne mu baŋ. But the cloud, meŋ cloud base meŋ ka a yitandi, a ye error dii daanaka a bee le to. But saayiŋ woto ŋa continue, ŋa ɲina woto la ŋa taa Point newspaper, ŋa continue wolu la kibaaroolu la, ŋa wolu karaŋ, niŋ doolu maŋ respond. So n si naa muru kaŋ ŋa a jiibee, n si meŋ soto noo jee to. So ŋa foloo kibaari foloo ɲiŋ na, Aŋalee kaŋo to, then n si naa muru kaŋ ka a karaŋ ali ye Mandinka kaŋo to. Meŋ be dendiŋ UDP la lawyer ye kumandiroo ke na Supreme Court la, puru i si bula i ye ruling ɲiŋ ka a jiibee koteke. Komeŋ i ye i la kiitiyo meŋ teyi nuŋ, saafuruŋ i ye decisionoo meŋ taa kiiti dulaa ɲiŋ to. So, m be a karaŋ na Aŋalee to, UDP counsel urges SC, that means the Supreme Court, to allow ruling to be reviewed. This one by Momodou Jawo, Point reporter, read by Hajj Adama Air Radio Swalje Ruma Spain. Now the details. Lawyer Bori S. Touray, representing the opposition United Democratic Party, UDP, has urged the Supreme Court to allow the petitioner, UDP, to file a formal application for the ruling to be reviewed. The UDP filed a motion ex parte before the Supreme Court of the Gambia seeking for review of the court's ruling of 28 December 2021. It could be recalled that the Supreme Court of the Gambia on Tuesday, 28 December 2021, struck out the electoral petition filed by the UDP on the grounds that the petition contravenes Rules 11 of election petition rules. UDP was therefore ordered to pay a cost 100,000 dalasis to the first respondent. Meanwhile, the UDP on January 10th, 2022, filed a motion to seek leave of the Supreme Court to make an application for review of ruling. The UDP was challenging the just concluded December 4th presidential election result and seeking the Supreme Court to annul the result that President-elect Adama Barrow won 53% of the votes. The Supreme Court of the Gambia, presided over by the Chief Justice Hassan B. Jallow and four other Supreme Court Justice, yesterday adjourned the case of the motion ex parte for ruling. Lawyer Bori Touray, in tabling his application, submitted that it occasioned a miscarriage of justice on their side because the court failed to advert its mind to the provision of Section 98, subsection 3 of the Election Act. Lawyer Bori Touray submitted that Rule 11 is a subsidiary legislature, whereas Section 98 is a provision of parent act. He further submitted that where there exists a conflict between a subsidiary legislature and the parent act in law, the parent act takes precedence. Meaning the court should not have relied on Rule 11 to dismiss the case because it is a subsidiary legislature. Also, Section 98 has been complied with. Bori Touray further submitted that Section 98 of the Election Act is the only provision in the entire act which deals with security. He further claimed that the election petition rules are subsidiary legislature in act. There is no requirement for service of the notice of petition and security. All that is required of the petitioner, UDP, has been complied, he stated. The court has failed to consider Section 98 of the parent act, Election Act. and went ahead to deliver a ruling based on the subsidiary legislature. He therefore pleaded with the court to allow the petitioner UDP to file a formal application for the ruling to be reviewed. He claimed that the ruling on the 28th of December, in which the petition was struck out, is miscarriage of justice. He argued that the respondent, Adama Barrow, didn't ask for the case to be struck out, and yet the Honorable Court went ahead and struck out the case. He submitted that the striking out of the case was anchored on a relief that was not sought by the respondent, Adama Barrow. Therefore, the respondent got a relief that he never asked for, while further claiming this honorable court ought not to have made such a decision. The petitioner's lead counsel further submitted that the court failed to give them the chance to address it on the issue Rule 11. In the interest of justice, the honorable court should give them the opportunity to file their review. It ends here. Stay tuned. Don't go. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, saama m baadiŋolu, ŋa continue kibaari kuŋolu la, m bota meŋ fo la ali ye Angale kaŋo to santeŋ, aniŋ ŋa ɲiŋ meŋ karaŋ teŋ, kibaari foloo meŋ finta Point newspaper, n taata nuŋ Standard le, but unfortunately, i la cloud ɲiŋ maŋ respond puru ka paper ɲiŋ retrieve naŋ n na studio to jaŋ. So, wo kamma la m be a tu la jee le foloo, ŋa continue Point la kibaaroolu ɲiŋ na. Point la kibaari kuŋ foloo, UDP la lawyer ɲiŋ a ye kumandiroo ke Supreme Court la puru i si bula i la, comme ruling ɲiŋ meŋ ye a ke i la petition la karoo puru i si muta a kaŋ ka a jiibee kuu ke. Ko Gambia diŋolu mennu faata New York, taata fo moo 16. Ɲiŋ dimbaa jawoo meŋ bota jee to, Gambia la mansakundaa ye bayiroo ke tuumiroolu la meŋ be ko land allegation, comme i ko i ye kenoo le dii Indian company la, i ye wo kumakaŋo bayi le. N na polisoolu mennu marata drogue kuwo la, i ye moo saba muta meŋ ye tuumi ko fenkoo le be i bulu, ɲaamoo, bari santeŋ i be Mile 2 le, wo moolu. Ka continue, Gambia Ministry of Justice a diyaamuta nuŋ beŋ dulaa to ko Gambia ye moo saba muta le de. Niŋ i naata ɲiŋ back way moolu la, moo si a fo, n si a fo doroŋ mennu ka moolu kulloo to fintindi Gambia bankoo kaŋ ka i dundi wandi bankoolu kaŋ. Ko i ye moo saba muta le meŋ santeŋ i ye convict le, convict wo lemu luwaa ye i soroŋ. Ko human rights, wo lemu ɲiŋ kafoo meŋ, commissioner meŋ marata hadamadiŋolu la ɲantoo la Gambia bankoo kaŋ, comme i la luwaa ɲiŋ draft report ɲiŋ meŋ ye a yitandi, n si a fo doroŋ kumakaŋo meŋ ye a safee, niŋ i naata kuwo bee be meŋ kono, niŋ i naata hadamadiŋyaa la puru ka ɲantoo soto fanaŋ, karaŋo la karoo la, niŋ i naata basic, comme kuwolu kuŋo faŋo la, aniŋ secondary school curriculum, wo lemu secondary school karaŋo be laariŋ jee ɲaameŋ i ka meŋ karaŋ karambuŋo to jee to. Janjanbureh kankuraŋolu fanaŋ na festivaloo ɲinaŋ saŋo kono ko a be ke la ɲaameŋ ko i ye a kono fanundi baake le i la fooroo ɲiŋ. So, i la national news Point, President Adama Barrow ko a niyo kuyaata baabaake Bronx ɲiŋ dimbaa jawoo meŋ bota apartment building o ɲiŋ to fo a ye moo 16 niyo taa Gambia diŋolu kono. A niyo kuyaata a la baake. Ko député kotoo meŋ bota Ɲaani, wo fanaŋ ye maakoyiroo dii ate dimbaa kiliŋo la, bari wo bota Gambia bankoo le kaŋ, a ye maakoyiroo dii mennu ye mantooroo soto dimbaa ɲiŋ to Gambia bankoo kaŋ, ɲiŋ député kotoo meŋ bota Ɲaani. Hani bii projectoo meŋ ka a fo a ye Project Aid, wolu fanaŋ ye diiroo ke meŋ taata ɲiŋ daabularaŋ maskoo ɲiŋ meŋ moolu ka i faŋ tanka a la puru ɲiŋ kuraŋ jawoo be duniyaa kono, wuli 4, i ye a dii Mansakundaa la dookuu dulaa naani la, i ka a fo meŋ na major institutions. So, ka continue ko COVID-19, moo 313 saayiŋ teŋ i ko a ye meŋ muta Gambia bankoo kaŋ, kuta kuta ke. Aniŋ fanaŋ moo kiliŋ faata i ye meŋ safee bii to. I la kibaaroo ye meŋ fintindi. So, ŋa muru, ŋa taa, ŋa meŋ karaŋ Angale kaŋo to details wo la meŋ be dendiŋ UDP la counsel ye kumandiroo ke SC wo lemu na Supreme Court puru i si naa i si soŋ i la ruling ɲiŋ ka muru a kaŋ ka a jiibee kuu ke. Meŋ ye ɲiŋ safee Modou Jawo. Modou Jawo, Point la kibaari taalaa meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama AR Radio Spain bankoo kaŋ saatoo kono. Na Facebook page ɲiŋ to daameŋ mu na blog ti, aniŋ ŋa share ka taa Alhaji Radio aniŋ na timeline. Then after fanaŋ m be a samba la na YouTube channel o ɲiŋ to after the newscasting. Komeŋ niŋ m bota kibaaroo ɲiŋ kono saayiŋ saayiŋ de. Wo kamma la i ko lawyer Bori Touray, meŋ be looriŋ opposition United Democratic Party ye, UDP, a ye kumandiroo ke na bankoo la kiitii bumbaa meŋ keta Supreme Court puru i si bula itolu mennu ye ɲiŋ kayitoo samba jee to teŋ, i ka a fo meŋ na petitioner UDP, puru i si kayitoo dii komeŋ kumakaŋolu la, meŋ application o, i ye safeeroo meŋ ke teŋ, ko ɲiŋ ruling meŋ keta teŋ i la kuwo to, i si naa muru a kaŋ, i ye a jiibee kuu ke komeŋ Supreme Court ye taaroo meŋ ke UDP la petition o to ka a bayi député buŋo to puru ɲanta ka a bayi kiitii la alhekato, ko ɲanta ka muru a kaŋ ka a jiibee kuu ke. Hani bii ka continue ko UDP ye kayitoo dadaa, a ye meŋ safee ka a samba, i ka a fo meŋ motion o, ka a fo a ye motion ex parte, a ka kumandi meŋ na. Wo leŋ Supreme Court ɲaatiliŋo la Gambia bankoo kaŋ ka ɲinindiroo ke feŋ na meŋ be ko se muruŋ kaŋo ke, ka jiibeeroo ke, komeŋ kiitiyo ɲiŋ ye a landi ɲaameŋ, ɲiŋ karoo meŋ faata teŋ a tili 27 la December 2021, komeŋ i ye bayiroo meŋ ke UDP la petition o ɲiŋ na puru ka muru a kaŋ ka a jiibee, i ye wo kayitoo le samba kiitii buŋo ɲaatiliŋo. Ko hakili bulandoo la, niŋ i ye a jiibee ko Supreme Court, Gambia bankoo kaŋ talaata luŋo la, December karoo tili 28 la ɲinaŋ seriŋ saŋo kono 2021, i ye kalaa borondi UDP la electoral petition o meŋ i ye a file nuŋ, komeŋ on the ground, komeŋ a dikita muŋ ne kaŋ, wo lemu, ko meŋ ye a saabu, wo lemu, a ye siloolu le tiɲaa, a wajankata siloolu le, siloo meŋ be ko kiitii dulaa, kiitiyo meŋ ka kosi election petition o la kuwolu kaŋ, a la rules, komeŋ a ɲanta ka taamandi ɲaameŋ, i ɲanta ka meŋ taamandi a kono, wo rule 11 i ko itolu maŋ wo le timmandi, komeŋ i taata wo ye banta la le. I maŋ a la kuwolu timmandi fereŋ, wo ye a tinna ko i ye kalaa loo i la petition o kaŋ, i ye a taa, i ko i te continue la ka a jiibee court ɲiŋ to. So, wo le ye a tinna ɲiŋ fanaŋ muruŋ kanta kotenke ka i hakiloo bulandi kuwolu la. Miscarriage meŋ sota komeŋ kiitiyo ɲiŋ i ye a samba ɲaameŋ, mistake o meŋ keta jee, a maŋ matured faŋ, komeŋ niŋ i ye a jiibee bari miscarriage niŋ i ye wo je doroŋ, kuu le mu i ye a ke waati le la, hani a maŋ futa temboo faŋo to puru a ɲanta ke la waatoo meŋ. Wo kamma la i ko UDP ka naa ka order meŋ ke la puru i se kodoo joo ɲiŋ kuwo la karoo la komeŋ ɲiŋ rule 11 meŋ i maŋ comply la ko i si kodoo joo meŋ bi taa fo cost 100,000 dalasi, dalasi 100,000 ka a dii i ye meŋ samba kiitii dulaa moo foloo ɲiŋ wo lemu Adama Barrow. Wo temboo la le ko UDP fanaŋ naata naa continue January meŋ be a kono teŋ a tili 10 ɲinaŋ saŋo kono, i naata naa motion o, i fanaŋ ye motion o samba puru ka ɲinindiroo ke leave la puru Supreme Court, i si naa soŋ ka a je ko puru i la application o, i la safeeri feŋo meŋ puru i ye a samba jee to ka muruŋ kaŋ ka jiibeeroo ke kiitiyo ɲiŋ i ye a landi ɲaameŋ, itolu la karoo la kiitii buŋo to meŋ mu Supreme Court ka muru a kaŋ ka a jiibee kuu ke ka a fo meŋ ruling. Ka continue hani bii i ko UDP be loo la ɲiŋ fee ka a kele kiitii buŋo to wo lemu the just concluded, wo le ɲiŋ karte fawo meŋ banta teŋ a maŋ mee baake December karoo tili 4 president karte fawo, komeŋ result o meŋ fintita, aniŋ fanaŋ i be ɲinindiroo ke kaŋ Supreme Court, wo le na kiitii bumbaa ti puru ka a ɲiŋ annul, wo le ka a janjaŋ result o ɲiŋ meŋ sotota jee to kaatu President Adama Barrow ye meŋ tomboŋ ko a ye meŋ soto karte kesoo to, niŋ i naata karte kesoo bee percentage o la karoo la, 100 kono, siidulaa 53, a ye wo le soto, ɲiŋ aniŋ mennu loota i kaŋ, wo karte kesoo la karoo la. Ka continue hani bii ɲiŋ kiitii bumbaa Gambia bankoo kaŋ, naata naa decision o taa wo preside kiitiyo ɲiŋ meŋ konkoŋ over, niŋ i ye a jiibee meŋ ye a konkoŋ wo lemu Chief Justice Hassan B. Jallow aniŋ moo naani koteŋ mennu mu justice-olu ti, komi itolu judge-olu mennu siita ɲiŋ kuwo kunna kunuŋ, i naata naa ɲorindiroo ke koteke ɲiŋ case la, komi ɲiŋ ye motion kutoo meŋ samba kiiti dulaa to, i ka a fo meŋ na motion ex parte for ruling, wala ɲiŋ tayiroo meŋ ye a ke, bari kiitiyo maŋ futa, itolu ye i la tayiroo ke le ko i te UDP la petition-o jiibee la. So, wo kamma la i fanaŋ ye motion-o wulindi kiiti buŋo ɲiŋ kaŋ ko i si soŋ ɲiŋ motion-o ɲiŋ si a taa i la application-o wo i la filing ɲiŋ ka a jiibee puru i si naa muru naŋ komi ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ, niŋ i ye a landi ɲaameŋ ko kuu le mu a maŋ timma, itolu ye kiitiyo ɲiŋ dandi waatoo meŋ na, a maŋ timma, a ɲanta futa la daameŋ, a maŋ futa jee, because niŋ i ye a moyi miscarriage doroŋ, wo le ɲinti doroŋ feŋo meŋ a maŋ timma. I taata le, a niyo taa waatoo maŋ sii, i ye kiitiyo ɲiŋ kuntu le, kiitiyo maŋ a kuntu waatoo maŋ sii, itolu la karoo la. Wo kamma la, lawyer Bori Touray, meŋ a ye kayitoo landi taabuloo kaŋ meŋ be ko i ka a fo meŋ na application-o, i ka a fo a ye, a ye meŋ safee motion-o ɲiŋ na karoo la, puru ka a je ko it occasion, komi ɲiŋ keta kuu le ti meŋ, i ka a fo meŋ na miscarriage, komi m bota meŋ fo la of justice, komi i ye kiitiyo teyi, i ye tiliŋo bundaa, i ye kuu le ke jee meŋ waatoo la a maŋ sii foloo, ite kiitiyo la ɲaa la meŋ a maŋ sii foloo. Kaatu ko, niŋ i ye a jiibee ko court ɲiŋ, a ko court ɲiŋ fail-ta le, court boyita wo to le, puru ka i hakkiloo murundi ko kuwolu la meŋ be dendiŋ kiitiyo, n si a fo luwaa bundaalu la, meŋ be n na luwaa bukoo kono, i ka a fo a ye section 98, komeŋ UDP be digiriŋ meŋ kaŋ bii to, komeŋ ɲiŋ section-o ɲiŋ, aniŋ a daalaa meŋ be jee to, 98 daalaa, aniŋ a daalaa meŋ be jee, wo le mu 3 ti. Ɲinnu mu feŋ ti meŋ ko na Election Act-olu le mu. Wo waatoo la itolu be ɲiŋ ruling ke la waatoo meŋ na, i hakkiloo maŋ wo to maa, ko wolu to mu dulaa ti i ɲanta ka diki meŋ kaŋ, Bori Touray meŋ koyindi kaŋ. Wo kamma la, i be ɲinindiroo ke kaŋ court buloo si leave soto puru i la petition-o ɲiŋ, i la motion-o ɲiŋ, i si a taa, i ye muru, i ye jiibeeroo ke i la petition-o ɲiŋ. Wo kamma la Bori Touray a naata naa ɲiŋ kayitoo submit ka a dii, meŋ be ko Rule 11, ɲiŋ 11-jaŋo meŋ ko UDP boyita meŋ to, wo maŋ complete, wo i maŋ a la requirement-olu ke. Wo kamma la le, ate ye meŋ fo a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, ɲiŋ mu kartantaŋ luwaa le mu, meŋ be kafuriŋ, niŋ i naata section 98 la, i subsidiary legislature, komeŋ wo fanaŋ, komeŋ i ye a kafa ɲiŋ meŋ faŋo be, provision-o, luwaa meŋ faŋo be looriŋ puru Election Act la 98 o ɲiŋ, i ye ɲiŋ kafu wo ma le. Kamma la, ɲiŋ provision-o, niŋ i ye a jiibee 98, wo le mu faa faŋo ti. Niŋ i naata ɲiŋ luwaa bundaa ɲiŋ na meŋ ɲanta ka taamandiroo ke ɲiŋ Election Act ɲiŋ na. Jee ne mu faa ti, wo le mu 98, komeŋ UDP be i la lawyer be digiriŋ meŋ kaŋ. Wo kamma la ɲiŋ doolu wolu, i ko Rule 11, itolu be digiriŋ wo le kaŋ. Rule 11 duŋ, wo mu feŋ ne ti, subsidiary legislature le mu. Daameŋ, whereas, daameŋ wo ye a naki a faamaa le bala, meŋ keta 98, UDP be looriŋ meŋ kaŋ. Wo kamma la ko a continue-ta puru ka i la kayitoo dii ka submit ke kuu la meŋ be ko, there exists of conflict, komeŋ kuu le be ɲiŋ to meŋ, ɲoo saboo be jee to, i da luwaa fuloolu teema. Meŋ be dendiŋ kartantantaŋ luwaa ɲiŋ, legislature ɲiŋ, aniŋ a faamaa. Bari itolu ko 11, itolu be digiriŋ wo le kaŋ, UDP be digiriŋ 98 kaŋ. Wo kamma la, diŋo niŋ faa, saayiŋ kuwo ɲiŋ duŋ, nuŋ, faa wo le ye diŋo saa baŋ. So, wo kamma la UDP be digiriŋ wo le kaŋ ko, i ye ɲiŋ kuwo meŋ ke teŋ, a maŋ siyaa waatoo la ka i la kiitiyo faa wo to. Komeŋ i ka a fo meŋ na subsidiary legislature and parent act. Parent act niŋ wo mu, wo le mu 98, subsidiary wo le mu Rule 11 ti. So, wo kamma la ka continue ko, ɲiŋ parent act wo le mu ɲiŋ luwaa meŋ faŋo mu faamaa ti teŋ, komeŋ ɲiŋ, a ye taaroo ke, ate le mu feŋ ti meŋ, ate le be foloo la, janniŋ i be ɲiŋ doo taa la, komeŋ i ka a fo meŋ na precedence, ate le ɲanta ka jiibee, ate le ɲanta fanaŋ ka taa. So, koolaa le mu i si naa Rule 11 jiibee noo. Wo kamma la, niŋ i ye a jiibee, a ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko kiitidulaa should not have relied, kiitidulaa maŋ ɲaŋ na ka diki ɲiŋ 11 kaŋ, wo le 11 jaŋo meŋ ye i la petitiono bayi meŋ na, ko maŋ ɲaŋ na ka dika wo kaŋ ka a dismiss, kaatu ko ɲiŋ case ɲiŋ, it is, ko case ɲiŋ mu feŋ ne ti kaatu ko subsidiary legislature, itolu ye wo le taa, wo le mu ɲiŋ 11 ti, komeŋ kataranda na luwaa. Ka naa tenteŋ fanaŋ, niŋ i ye a jiibee a ko, aniŋ fanaŋ, ɲiŋ section 98, 98 ɲiŋ has been complied, komeŋ UDP ye wo timmandi le, komeŋ i ɲanta meŋ ke la, komeŋ forcé kaŋ, i ka a fo meŋ na complied with. Ka continue hani bii Bori Touray, a tententa puru ka submit ke, wo le mu ka diiroo ke kayitoo la that section 98 la karoo la ko ɲiŋ election act ɲiŋ ko is the only provision, ɲiŋ ne mu luwaa dammaa ti in the entire act, komeŋ niŋ i naata luwaa meŋ dadaata depitee buŋo to meŋ be dendiŋ na karte fo kuwo la meŋ a ɲanta ka ɲiŋ kuwolu topatoo meŋ i ka a fo meŋ na security, security la karoo la aniŋ kuu koteŋolu. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ye meŋ fo, a ye meŋ kaniŋ wo le ɲiŋ ti ko that the election petition, komeŋ electiono la petitiono ɲiŋ, rules komeŋ a taamandiri ɲaalu la, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ luwaa bundaa meŋ be karantaŋolu to i ka a fo a ye subsidiary legislature, komeŋ ye wo meŋ dadaa puru muŋ na in the act, komeŋ luwaa ɲiŋ kono, na electiono la karoo la, ko there is no requirement, a ko mu feŋ ne ti soola kuu te jee for the service puru ka diiroo ke, wo notice puru muŋ na ɲiŋ petitiono ɲiŋ, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na security. Ko wo maŋ ke soola kuwo ti ɲiŋ subsidiary legislature ɲiŋ kono. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ko all that is required of the petitioner. Komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti all that is required of the petitioner. Komeŋ meŋ bee mu soola kuwo ti puru petitioner wo le meŋ ye kayitoo samba teŋ UDP has been complied, he stated. Wo le mu itolu ɲanta feŋ wo feŋ ke la, itolu i la dunoo meŋ be i kaŋ ɲiŋ kuwo to, itelu ye wo bee taa le, i ye a dadaa, a bee beteyaata a ɲaama, a ye meŋ yitandi a te bori. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ko, the court has failed, kiitidulaa boyita ɲiŋ na puru ka jiiberoo ke section 98 la, wo le mu ɲiŋ bundaa meŋ 98 ɲiŋ meŋ ka a fo wo le mu ɲiŋ election petitiono faamaa ti. Komeŋ petitiono ɲiŋ na kuwo be wo le kono, ate le marata la ɲiŋ bundaa 98 la, wo le mu kuu ti meŋ ɲinnu kiitidulaa i failta le, i boyita le, i maŋ wo to jiibee muumee ke, komeŋ kiitiyo faŋo ɲanta diki la meŋ kaŋ, wo le mu, i ka a fo meŋ na act, parent act, wo le mu doroŋ meŋ faŋo be kuwo bee kunna, niŋ fanaŋ a ɲanta ka taamandi wo luwaa le koto, meŋ be ko na election act ɲiŋ. Ka naa fanaŋ a ko ka tenteŋ ahead of the delivering, komeŋ continue naata naa ruling ke komeŋ ka ɲiŋ kiitiyo tolu, niŋ ko itolu ye a tee, i ye a dikindi muŋ ne kaŋ, wo le mu ɲiŋ rule 11, meŋ mu subsidiary komeŋ dandaŋ na luwaa le ye meŋ lafaa ɲiŋ 98 kaŋ, meŋ faŋo mu ɲiŋ rule 11 faamaa ti. Ka continue ko he therefore, komeŋ a ti Bori, a naata naa daaniroo ke ko kiitidulaa ɲiŋ puru i si soŋ petitioner, wo le mu UDP ti, ka a je ko puru i la file ɲiŋ, i la formal application o, puru i si naa ɲiŋ ruling na karoo la, i si naa muru ka a jiibee wo le ɲiŋ itolu ye ɲiŋ kiitiyo laa ɲaameŋ, ɲiŋ karoo meŋ tambita tilimoo niŋ sewo ko i ye a bayi kiitidulaa la ko i si naa muru a kaŋ i ye a jiibee. A ye ɲiŋ kalaame jee to ko fanaŋ ko that the ruling komeŋ ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ i ye a laa ɲaameŋ, ɲiŋ karoo meŋ farata tili 27 December, in which komeŋ daameŋ a kono petitiono la karoo la was struck out, komeŋ i naata naa ka ɲiŋ taa ka kalaa loo a kaŋ, ka a taa ka a fintindi na luwaa bundaa to ko i te i lamoyi la UDP la petitiono la ko ɲiŋ mu feŋ ne ti is miscarriage of justice, komeŋ i ye kiitiyo taa le, i ye a tiliŋo bundaa ɲiŋ, i ye feŋ ne samba jee meŋ a maŋ timma fereŋ, i si a fo, feŋo meŋ a maŋ futa a futa dulaa to, itolu ye kiitiyo ɲiŋ i ye a kuntu. Ka continue, a balanta meŋ na ko that the respondent wo le mu meŋ ɲanta ka jaabiroo ke, komeŋ ɲiŋ kiitiyo le ye meŋ samba, ɲiŋ kiitidulaa to meŋ mu Adama Barrow ti, ko faŋo, a maŋ ɲininkaaroo ke ɲiŋ case ɲiŋ faŋo kiitidulaa la puru ka a fo i ye case ɲiŋ i ye a struck out wala ka a bondi kiitidulaa to ko wo moo kaniŋ muumee ke de. Wo kamma la kiitidulaa faŋo le ye ɲiŋ ke. A ko and yet hani saayiŋ niŋ i ye a jiibee a ko ɲiŋ kiitidulaa buuɲaariŋo teŋ ko i naata naa continue puru ka ɲiŋ case ɲiŋ taa ka a bondi kiitidulaa ɲiŋ to. Komeŋ meŋ faŋo taa mu kiitiyo ti, wo maŋ wo kaniŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ, a ye diiroo ke feŋ na jee to ko that the striking out of the case, komeŋ ɲiŋ case ɲiŋ ka a bondi, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti, i ye a tutu dinkiraalu to, meŋ be ko on the relief, komeŋ kuwolu ke taaɲaa la, laaɲaa la, that was not suit, komeŋ meŋ maŋ naa tembe by the respondent, komeŋ ɲiŋ meŋ mu Adama Barrow ti meŋ ɲanta ka i danku ɲiŋ kiitiyo la, a maŋ ke a la jaabiroo ti. Komeŋ a ka continue fanaŋ ko therefore, ko be ɲaato la, ko ɲiŋ respondent meŋ mu Adama Barrow ti, the respondent got a relief that he never asked for. Komeŋ i ye feŋ ne dii a la meŋ be ko ɲiŋ kiitiyo taa ka a bondi kiiti dulaa to meŋ, ka taa ka kiitiyo ɲiŋ taa ka a dandi, a maŋ bo ate Adama Barrow la karoo la, a ye meŋ dante. A ko niŋ i ye a jiibe, while further claiming, aniŋ fanaŋ ka continue ka kalaamiroo ke ko ɲiŋ kiiti dulaa buuɲaariŋo te meŋ i ka i kalindi kuwolu la le meŋ be ko, to have made such a decision, komeŋ ɲiŋ kuu siifaalu i maŋ ɲaŋ na ka a ke, kuwo meŋ i maŋ ɲaŋ na ka a ke, komeŋ ɲiŋ respondent maŋ relief meŋ kaniŋ, aniŋ fanaŋ ka kiitiyo struck out whilst it is not matured, is premature, komeŋ i ka a fo meŋ na miscarriage of justice. Ɲiŋ bee bori ye meŋ dante ko i ka i kalindi wolu la le, ko decision siifaa maŋ ɲaŋ na ka taa kiiti dulaa ɲiŋ to, bari i ka i kalindi wolu la le. Ka continue ko ɲiŋ petitioner teŋ, wo lemu UDP ti, i la lead counsel, wo lemu Bori ti, further naata naa tenteŋ ka diiroo ke feŋ na jee to ko that the court, komeŋ kiiti dulaa ɲiŋ boyita le puru ka diiroo ke feŋ na ko wo lemu doroŋ, give them the chance puru i se waatoo dii itolu faŋolu la, puru i si naa i la case ɲiŋ, i la issue ɲiŋ, i be a topatoo la kiiti dulaa ɲaameŋ, i ye kiitiyo taa i ye a kuntu pati, a diyaata i ye ɲaameŋ, i ye a diki muŋ ne kaŋ, wo le keta ɲiŋ bundaa 11jaŋo ti, i ka a fo meŋ na Rule 11. So ka continue ko in the interest of justice, niŋ i naata tiliŋo bundaa la suuloo la karoo la, ɲiŋ kiiti dulaa ɲiŋ, komeŋ ko court should give, komeŋ kiiti dulaa ɲanta ka diiroo ke waatoo la puru muŋ na i la fayiloo ɲiŋ, puru i si naa ka taa ka review, wo lemu ɲiŋ kuwo meŋ tambita teŋ, komeŋ i la petitionoo ka muru a kaŋ, ka a jiibe bori ye meŋ kaniŋ i bulu. So, alaa baraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain bankoo kaŋ, Sali Saatoo kono.